Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añára beggún Allar cúkur, foila cúrur mazé añárar Rosul Hozrot Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamor rouza mubarakor mazé házar házar durud salam. Mani honnán hoilé añárar ze ARSA, añárar holiza, añárar zitila asól moksód, añára hók faiyum de zibar uore, añára kolmar botaré urai faijjum de Arkanor mazé zibar ze gurufór ze tonzim loi, e tonzim híba 14 tarikor ekkán mamela. Allaye zitaiye, target, baade 16 tarikó zitaiye, sare Muharram zitaibo. Aró goribar asé yó gor, mani, bahár surot Arkan distriktor mazé zetodin kolmar maha bota ARSAr háte gari no de, etodin illa kamiyabi luwat táibo, hendilla asé ducmon Mog Borma inor marat táibo. Iyanore añára ere ziun niki zaibolla añárattú toufik nor bot kuwailla okkol, uno hondilla añárattú gana torana wagero jazballa buli añára dir, añárar torfottu beggúnore goronor bútore asé házar házar salam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Walaikum assalam warahmatullahi, walaikum assalam warahmatullahi. Ayo Allah, añára beggúne tuáñr cúkur gorí. Ó Allah, añára beggúne tuáñr cúkur gorí. ARSAr fuainde e ducmon marer siyolor gera siri. ARSAr fuainde ducmon marer siyolor gera siri. Ó Allah, tuáñr cúkur añára ada gorí. Ó Allah, tuáñr cúkur añára ada gorí. ARSAr fuainde Mog marer de siyolor gera siri. ARSAr fuainde Mog marer de siyolor gera haçi. Zun ARSAr fuain, ARSAr mujahed báiyain, kiyóre no dhora, himmot saile bagon nan. Himmot saile bagon nan. Zun ARSAr báiyain, zun ARSAr báiyain, mozbut ken iman, ARSAr mujahed, himmot saile bagon nan, himmot saile bagon nan. Mog Bormar holizare loiyum siri siri. Wah. Mog Bormar holizare loiyum siri siri. Aró Mogor gáñthi abad gorér guli mari mari. Mogor gáñthi abad gorér guli mari mari. Ó Allah, tuáñr cúkur añára ada gorí. Ó Allah, tuáñr cúkur añára ada gorí. ARSAr fuainde, ARSAr fuainde jihad gorér siyolor gera haçi. ARSAr fuainde jihad gorér siyolor gera haçi. Nobi nai, nai sahaba, nai Hozorot Umor, edin jozba kene dhukai faijje dilor bútor. Nobi nai, nai sahaba nai, nai Hozorot Ali, ARSAr fuaindor dilot maze kalmar jozba tuli, kalmar jozba tuli. Aij ehón tóile báiyain Allar uore acá rakí, Allar uore acá rakí, fiçot bistor bañdí, Allar uore acá rakí, fiçot bistor bañdí. Mog Bormar gáñthi marer siyolor gera haçi. Mog Bormar gáñthi marer siyolor gera haçi. Ó Allah, tuáñr cúkur añára ada gorí. Ó Allah, tuáñr cúkur añára ada gorí. ARSAr fuainde, ARSAr fuainde ducmon marer siyolor gera haçi. Háito nai de hána, nai tiracor faní, lata fata hái tara hoçé sogor zurani, hoçé sogor zurani. Añára dua gorir ARSAr mujahedollai, zun target gorer, ehón Arkan decot zai, ehón Arkan decot zai. Ó fuzi tol 14 tarik lona kiyal gorí. Ó fuzi tol 14 tarik lona kiyal gorí. Ó fuzit, ó fuzit mani zun niki dine bar hoti goitto sar ARSAre. Tarare hoidde, ó fuzi tol kamiyabi sona kiyal gorí, 14 tarik VDP so tuáñra siri siri, 14 tarik VDP so mobail ore kuli. ARSAr fuainde, e ARSAr fuainde jihad gorer siyolor gera siri, Mog Bormar holizalor suri mari mari, Mog Bormar hoillalor de suri mari mari. Ze zagate ustador kodom foribo, zaga iyan honodin feza no tákibo, feza no tákibo. Ze zagate añárar oliyullah ustad, ze zagat añárar buzurg ustad kodom maribo, iyan ói zaibo saf, iyan ói zaibo saf. Etto boro hasti ó bái. Etto boro hasti ó bái feçot fattór bañdí, etto boro hasti ó bái feçot fattór bañdí. Arkan decót target gorér ehón hañdi hañdi, Mog Bormare guli marer ehón hañdi hañdi. Añárar hókken hái félar tará gáñthi bañdí, Mog Bormaye hái féler ehón gáñthi bañdí. Ustade dei guli marer ehón hañdi hañdi, kolmar jazba loiya guli marer zargói sendi sendi. 16 tarík dekílam, Allar cúkur goillám, ar uggúa deibálla añára dua goillám, aró uggúa deilám. 14 tarík zibá giyé goi, giyé goi Februari, 16 tarík zibá Januari, zibá Januari, notún bosór 2019 loiyó. Hé, 2019 ó bái loiyó monot gorí, 2019 ó bái loiyó monot gorí. 16 tarík kamiyabi, 16 tarík kamiyabi loiyé uwa siri. Abbar Februari dhúkke motor, ehón 14 tarík óiye ó bái ziyán Februari. Iyánotto kamiyabi loiyé siri siri. Mog Bormare ehón tóile holiza loiyé siri. Biyaggúne Allar hañsé añára dua gorí. Allahu Akbar.